Phone kaham friend son rok bahai tongbai ang kha khaioe rok kahana tongna hinui hingke tini khe chwng gas phainai hi welcome suiui omo rongoli swnaui welcome khaisok tonglai bo chini shillong ni additional commissioner phainai hingke tei archigar ni principal phainai hingke sipaijala district ni vice principal phainai chini oro gas chini oro phainai haini bagoi chwng house ni colour bai chwng sajoklaibai pura gate jora school ni choi gate jora pura hostel jora pura house ni flag bai chwng sajoklaibai welcome khaisok tonglaibo hingke tang ang school choino onirokno phunuk tongo hingke ang school o tini tongmani hamala ang ebo ma kalaha belai ma kalaha ani emotional no ang control khaimaliya tongmani hamala ang poreforoni teacher bo phainai haini bagoi ang belai ma kalaha ang saksa no dukho nangjakgo ani dukho ni kusi ni dukho si omo dukho fano dukho o dukho ni kusi ni dukho ta kusi ki asu hingya de abo haisita hingke ang ani saksa no ang o chakri no mawi ang tripura government chakri mawi bono ang yakai rowui ang oro central government no ang chakri khaiphaimani ang ani saksa no ang success no ma chongbu ani post jesa koto chikon ang hingya ani level ni hisabe ani yogota ni hisabe ang ojono wngjago ani saksa ang ani bagoi no omo thik no wngjago ta hingke oro ang tini asuk khe ma kalaha hingke loge rok oro school o ang omo asuk 45 jona tongo staff tongo do ang nirokno phunuknai 45 jona wonaidi chini borok chini community jomatiya khorok sabano kwrui ang masa no student o bo kwrui teacher o staff o bo kwrui koino hingke ang masa no klai o oro hingke ba ang yakaui thangani bo thangthokya ang saksano proud wngjago haini bagoi chini borok rok ani chini community rok chini tripura sir rok no ang hayang homani ya hingke borok je ani video nai tongnai rok sawui manai najatui hingke oro JNB mohanpur o JNB o tabok new admission nawui tongo onirok khaibai mao ani channel no subscribe khailai de ang je ani channel ni choi je ang simani ang je office o cholai tongmani botorok no information khainaini rok no khobor ronai hingke hani channel no subscribe rok khai tonglai di hingke oro school o chance sujok mankha hingke belai no kaham no klaio hingke tabok 6 ni admission cholai tongo class 6 ni JNB ni JNB hingke oro kaisa ya mohanpur o kaisa ya tripura o 8 khan district tongo 8 khan o no 8 khan district o no admission cholai tongo online offline kainanai cholai tongbai hingke je ani video nainai rok sai manatui hingke ta class 5 porai tongnai rok admission khaibai di chini tripura sir rok khas khaibai chini borok jomatiya CR rok no ang sawa muchukjago ang dukho ang kawi tong naiduli ani bumang list phaijak 30.